Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ong tan mai mai mi wa sapan hantai tan tentian kung lo mulia tan lo hormat. Tok hong kitab Bustanul Arifin oleh Imam An-Nawawi rahimahullah. Gai ni nen yơh gai tua plan 9 thon 2024 yơh hong gai 5 tok ti plai si athol ni kun ni nen yơh mông hatai mông 9 mơ 10 mông 8:23 minit. Tok ti si athol, salam hormat napa tetian, mi wa tes ai kung temui kun ni. Gai telau te hom yai natal mauqif Asy-Syafi'i fi dzalik. Mana nyelek poh penui mejai megeng ikhlas nen ko ong Imam Asy-Syafi'i kat mejai yepe. Tan ong Imam Asy-Syafi'i gai nen te hom yai ploh lai kat lai lai wudidtu annal khalqa ta'allamu hadza ala alla yunsaba ilayya harfun min. Kat khan pe manusia na meku ilmu fiqah mengken. Ploh nau, ti ho prai manusia na pedau ngan kat. Ti telam peguk kong peta ilmu ne pegang kerai oh, banan tem yai ploh ya. Tan kelai, qala Syafi'i aidan, ong Imam Asy-Syafi'i kelai kai, ma nadhartu ahadan qattun alal ghalabah. Kau ti meta o munadharah, mana nyelek pahai hukum, hong hai hagang ontok hi khan hau cheneuh. Wa wudidtu idza nadhartu ahadan, tan kau teke khan hapin lai kau pahai hukum na tengok hai hagang. Ay yadhhara al-haqqu ala yadai. Ontok at sepiak-piak penyu petedang peguk kong atau tedang peguk kong piak nan na tengok menuih nan. Peni poh penui Imam Asy-Syafi'i. Tan kelai, ma kallamtu ahadan qattu illa ahbabtu an yuwaffaqa wa yu'ana wa yakuna alaihi ri'ayatan minallahi wa hifdzun. Gal-gal bang kong kau mejai na tengok hai hagang. Atau mejai hong hai hagang, kau teke pe Allah Subhanahu wa Ta'ala pe taufik na tengok nyu, tan Allah Subhanahu wa Ta'ala tong nyu, tan kau khen na pe ket pe sa ugang nem kenai nan ho khiu meng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tan ho gaksa meng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peni poh penui ulama-ulama kong ikhlas, kong kat meku ilmu ke yo Allah Subhanahu wa Ta'ala, tan kat peta ilmu ke yo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ong Imam Abu Yusuf, neseh ong Imam Abu Hanifah, pau mazhab Hanafi rahimahullah kelai. Uridu bi ilmikumullah ta'ala. Khan yeh pe tung pi hau meku ilmu nanan, khan hau ilmu tuah ilmu nam kenai ke yo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa inni lam ajlis fi majlisin qattu. Ta sepiak-piak kau ni meta o kau metola telam majlis lai hasan. Anwi fihi an atawada'a, kau niat khan tawadu', illa lam akum hatta a'luwahum. Melingkan ti meta o kau tekuk teng, hingka Allah Subhanahu wa Ta'ala pe kau hu klong telam murtabat, klong ciang tung pih nyu, klong murtabat ciang tung pih gang kong tok telam majlis nan. Walam ajlis majlisan qattu anwi fihi an a'luwahum. Tan ti meta o kau tok la ti telam majlis lai hasa, tan kau niat khan hau kau nan tok klong ciang pih ti telam majlis nan. Illa lam akum hatta atafaddah. Ti meta o kau tekuk teng nau, melingkan meta geng kek hasa kong ngak pe kau pie ba. Atafaddah mana pie ba. Yua anăn bi anei boh knuih ong Qadi Abu Yusuf, anei msĕ ong Imam Abu Hanifah kơ lač lač. Kơ khăn tŏp tơ dê lač hơpian lač yơh pô hơ̆ tŏ ti tlam majlis, awal pih hơ̆ niet, khăn pô Allah Subhanahu wa Ta'ala, pô hơ̆ hŭ tawadu. Tơ niet tawadu, pia gŭ tăn tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hi pô găng pŏk tơgei. Tơtapi yơh lač yơh pô tơ tŏ tlam majlis lač hơsa, pô tơ niet ŏn tŏ pơpŭng gŭ năm kơnei, tăn tơ Allah Subhanahu wa Ta'ala hi pơpia tơ bơ. Hơsa hadih kâo mơyai mơgơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala gă pơka kông siam, tăn gă pơka kông kơjah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ong Imam Nawawi lač, وقد ثبت في الأحاديث الصحيحة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, sa pĕ pĕ hô sơpŭt tŏ tlam hơtŭm hơtŭm hadih kông sahih, kông sa pĕ pĕ Nabi sallallahu alaihi wasallam pơsăpta lač, إن الله كتب الحسنات والسيئات. Sa pĕ pĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pô gă pơka kông siam, tăn pô gă pơka kông kơjah. Waalaikumsalam warahmatullah, hatian Ruyan. Alhamdulillah. Sŏk sơbai čăp kơ mơ̆n, alhamdulillah. فمن هم بحسنة. فمن هم بحسنة, găng hlei yơh ñu khăn ngă pơka kông siam lač hơsa, فلم يعملها, maka ñu ti hŭ ka ngă ôh pơka anăn, كتبها الله عنده حسنة كاملة. Allah Subhanahu wa Ta'ala hi gă ti sisi ñu, mata ti sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala anăn yơh hơsa siam kông sempurna, kông kơnŏp. Waalaikumsalam warahmatullah, sa ai Ali Mat. Ali Mat, tŏ kah kơ plei Việt Nam. وثبت في الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الجيش الذي يقصدون الكعبة. Nabi sallallahu alaihi wasallam hô mơyai mơgơ̆ng, mta hơsa gai Nabi sallallahu alaihi wasallam khan lač mta akan hi mta lĭn, akan hi mta nư̆ than, kông tuăp. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai kon, kông tuăp năm kơnei anăn, mơ̆ nao kông tuăp anăn ñu tơmơ nao ti plei Mekah, nao tơmơ nao Ka'bah, ŏn tŏ mơsruh ti Ka'bah anăn. Plơ Nabi sallallahu alaihi wasallam kơ lač, يخسف بأولهم وآخرهم. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai pô pơgai hlô̆ luôn. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai hlô̆ luôn kông tuăp anăn, nư̆ than anăn, lĭn anăn, mơ̆ng kŏ ñu hĕng kơ nao tal čŭng ñu. Mơ̆ nao mơ̆ng kŏ than kông pă anăn, hĕng kơ nao tal čŭng kông than pă anăn, pô pơgai hlô̆ luôn tơ̆ng pih. Mta hơsa gai Allah Subhanahu wa Ta'ala hi pơčun, atâo lač mta kông tuăp, akan hi mơsruh ti Ka'bah, tăn Allah Subhanahu wa Ta'ala hi pơgai hlô̆ luôn. Ti tŭ anăn Aisyah čngăl, فقالت عائشة رضي الله عنها يا رسول الله, Aisyah kơ lač lač, wahai Rasulullah, كيف يخسف بأولهم وآخرهم؟ Yua hơpơ kông djŏ kơ jơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala pơgai hlô̆ luôn tơ̆ng pih nư̆ than ñu, mơ̆ng kŏ than hĕng kơ nao tal čŭng kon ñu, pô pơgai hlô̆ luôn yua anăn gă. وفيهم أشراف, tăn ti tlam čơmnam kon nư̆ than anăn mta kon kông mulia. Mă nao ñu lač, kon kông tơmơ ti plei Mekah, hŏ kăn ta kon kơjah tơ̆ng pih mlei, kông kon tơmơ mơsruh ti Ka'bah năm kơnei. Kon kông tơmơ mei anăn, hŏ kăn kon kông mơsruh tơ̆ng pih mlei, ñu mta kon kông tơmơ ƀing ngă či. Kon kông tơmơ anăn ƀing ngă umrah, plơ hŏ thâo ôh, plơ tơmơ mei hŏng kâo. Pô kon kông tơmơ mei ngă či, kon kăn mei ngă siam. Kon kông tơmơ mei ngă umrah, kon kăn ngă siam. Pô djŏ kơ jơ̆ng hơpin lač pô pơgai hlô̆ luôn, pô pơgai hlô̆ luôn tơ̆ng pih gă. Djŏ kơ jơ̆ng hlô̆ luôn ta kon than kông kơjah anăn ôh, mei hlô̆ luôn kon than, kon kông nao ngă či, nao ngă umrah anăn gai gă. فمن ليس فيهم, tăn mta gang kông ti hŭm ta ôh tŏ tlam čơmnam nư̆ than anăn. Djŏ kơ jơ̆ng pô pơgai hlô̆ luôn tơ̆ng pih anăn. فقال صلى الله عليه وسلم, Nabi sallallahu alaihi wasallam pơsăpta lač, يخسف بأولهم وآخرهم, pô hi pơgai hlô̆ luôn mơ̆ng awal hĕng kơ nao tal čŭng tlei than anăn. ثم يبعثون على نياتهم, hơtai mơ̆ng anăn pô pơtơgŭ mơ̆ng kơpŭ wơ̆ tui hŏng niet ñu, tui hŏng niet kon ñu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fikum. Sa ai Salina Heng kah kơ Singapore. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Yua anăn tian tian mi wa tơ sa ai lơpĭ anei pơgai tơ pơhăm lač. Hơpian lai yơh tơkai ƀôh lơpĭ lai, atâo čăm ah lai, pô plai lai, pô ngă kơjah anai ñu lu. Hơpian lai pô plĕ pla mă djŏ tơng pih kâo. Yua anŭn hơpian lai tơkai ƀôh pô plai lai tŏ ngă kơjah lu, pô plai lai hô sem, ô sem sem ñu tơkai hijrah. Mơ̆n tơbiă mơ̆ng plai anŭn, tơkai ti tŏ mă ih msăm hŏng plai anŭn čuê. Yua lĕ tŏ lăm plai lai yơh hô kơ mơkŭ êlmu ô, hô kơ păng hô kŏm ô, hô tơkơ ngă sem ô, tơkơ ta sơbai soh, pơka sơbai mai pŏ pŏ sum kri, pơka kông kơjah mai hô pleng, hô kĕ mai, hô čơmu mai mơkơnai pŏ pŏ sum kri. Kâo mơ̆ ah anŭn tơ̆n, lĕ tơm yai kơl ngiu. Yơh. Hô sơbai, hô pleng mai pŏ pŏ mơnuih, hô čơmu mai pŏ pŏ sum kri. Tơtơpi hơpian lai mơyai hô kŏm mai hô mơnuih păng hô kŏm ô, pai ta mai hô mơnuih pai ta ô, nư̆ čô hô pai ta ô. Tơ djŏ hijrah. Djŏ tơbiă mơ̆ng pô plai anŭn, nao tŏ pô plai lai sem. Kơ yua hơpian lai pô plĕ pla mai anai yơh djŏ tơng pih kâo, djŏ tơng pih kâo. Yua anŭn lăm hơtih anai, nao pi khăn, khan kơ tơkai lĕ. Pơai tơkai hijrah atâo đah pơtah kon kông ngă kơjah. Babul hijrah. Anai, yua anŭn čang Imam Nawawi hơtai mơ̆ng kơtpâo hơtih mơkơnai bloh, kơtpâo hơtih hijrah ƀơ̆ng yơh. Iâu mơnă hijrah anŭn yơh pơtơh mơ̆ng ha sa plai. Alhamdulillah. Pơtơh mơ̆ng kơ kafir, mơ̆ng kơ kông kơjah, plai kông kơjah anŭn mơkơnai, nao tŏ plai kông tơpăn ugama Islam kông hô. Anai. وثبت في الصحيحين عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا هجرة بعد الفتح. Ti hô mơta hijrah ô hơtai mơ̆ng mơsơ̆ čơnơh ti plai mơkah bloh. ولكن جهاد ونية. Akan tơtơpi ñu tŏ mơta jihad, dan ñu tŏ mơta niat, niat ôn tŏ hi khăn jihad mơsơ̆ ta lăm jơlan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ơ Imam An-Nawawi kơ laĭ: اختلف أصحابنا وغيرهم من العلماء. Wa alaikum salam wa rahmatullah, Sid Muhsinin, kah kơ Olympia. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kon ulama, kon tơkai hô khilaf makna hijrah lơpĭ anai, hijrah ba'dal fath. فقيل معناه لا هجرة من مكة إذ صارت دار الإسلام. Makna yang kơsa anŭn yơh găng hô pơai hijrah tơbiă mơ̆ng plai Mekah kơ ôh, kơ yua plai Mekah čang găng Islam yơh. وقيل, tơl mơnă yang kơtua, لا هجرة بعد الفتح كاملة الفضل. Mơnă hijrah ti mơgai anai anai, hô pahla kơnŏp yua kơ hijrah ti sơmăn Nabi ôh. Tơl yang kơklâo ñu maksud ñu laĭ: وأما الهجرة من دار الكفر اليوم فواجبة. Adapun hijrah mơ̆ng nơkơ kafir pă mơgai anai, nao tŏ nơkơ Islam atâo nao tŏ lơpĭ lai kông tơ ngă amai pơtăt hô ñu anŭn واجبة وجوبا متأكدا. Ñu anŭn wajib kông găng pơjăp yua pơtơgao nao ti ngŏ ñu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ong Haji Sulaiman, Sulaiman kah kơ plai Prăng, mơ̆ng anai kơ tŏ ti Si Athol anai gai. Tŏ Si Athol, mi wa tes ai kông kơ tŏ plai Prăng anai yơh, Haji Sulaiman kông Facebook kăt ngăn sŏk khŏm li. Kâo bĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala bĕ kăt tăn krusa kăt, čô kăt hô selamat tăn tŏ anai hô sihat čăp kơ, tăn anai tlŏp nao plai Prăng wơ̆ hô sihat čăp kơ tăn sem kơ, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. وإذا لم يقدر من إظهار دين الإسلام هنا, hơpian lai yơh pô ñu hô kuasa pơtơdang ugama Islam tŏ ti lơpĭ kông ñu tŏ anŭn ôh, فإن قدر استحب ولا يجب. Tơtơpi yơh laĭ pô ñu kuasa pơtơdang Islam mơ̆n. Mơnă ñu kuasa păn Islam hŏng sơnăng mơ̆n, ti tŏ anŭn ولا يجب, ti hô wajib ôh. Yua anŭn, tlŏp mơ̆ wơ̆ laĭ tơkai anai tŏ tơlăm mơ̆ng kơ kafir. Walaupun tŏ ti Si Athol anai, nao ti krong Si Athol, atâo mi wa tes ai tŏ ti Olympia, mi wa tes ai tŏ ti Pomona, mi wa tes ai tŏ Păng lĕn, nơ̆ng kâo tŏ ti plai Prăng, nơ̆ng kâo tŏ ti Santa Ana, nơ̆ng kâo tŏ ti New Zealand, sa hing kơ lŏn ƀôh găng kông đa tui Păng anŭn kơ anai, lu lu plai nơkơ tŏ ti Pakistan kơ hô, tŏ ti Turki kơ hô, Tŏ ti Malay, tŏ ti Mlai plai lai kông, lăn hô sman lĕ hô mnuih Čăm dê tŏ mnăn, ta hô mnuih tŏ păng mnăn ngai. Nă, tŏng pih kâo nă năn, kơ tŏ tơlam kafir, tŏ lăm plai kafir. Tetapi tơgai nă hô wajib tơgai hijrah ôh kyua kơ tơgai hô sum ki hô, tơgai hô smiăng, tơgai hô tuôn tŏ pai, tơgai hô păn Islam, smiăng hăng gai mơ băk tâo, alhamdulillah. Brei nă wajib tơgai hijrah ôh, ya ten ten tŏ plai Kô, plai Yuôn, kơ plai Islam lai. Tetapi hô wajib tơgai hijrah ôh, kyua mai mơ̆ng tơgai smiăng hô, tơgai ngă ibadat hô, tơgai tŏ pai hô. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu fik, hatian Azizah Toyib. Kăn ten tơƀŏ nă kai, pô pnuih kông siam siam, mơ̆ng ulama Islam tơgai, mjai mơ̆ng gơ̆ng pơtŏp tơ tơgai. Ôn tŏ hi pơ tơgai hô iman gĭt tơkhăng nă kai. Lepas serta. Mnưng mơ̆ng iă pŭ pơtŏp tơ, hatian Fadilah, waalaikumsalam warahmatullah. Pŭ pơtŏp tơ mơ̆ng ulama Islam tơgai, pi lĕ tơgai păng nă ploh ƀăn tơgai thâo lĕ, alhamdulillah, tơgai syukur ôn nă pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kông Allah Subhanahu wa Ta'ala brei tơgai hơtiu tŏ ti tơlam ugama Islam, ugama kông piă, ugama kông djâo, ugama kông mta gơpâo gơpâo, pluh pluh gơpâo lơgang atâo lien lien gang ulama kông kăt wơrŏ takwa ƀĕ piêng. Nă. Waalaikumsalam warahmatullah, sa ai Safi'i, tŏ kah plai kơ Pil Khai, kơ Pil Khai, kơ sa ai Safi'i, Pil Khai, tŏ čĭ kơ ten ten Pil Khai năm kơnê kơ lai pô nao kơ Čăm čum gaih klâo lĕ sơmlăn nă, pa mơ̆ng klâo lĕ sơmlăn nă, tŏ pi năn yơh Pil Khai, ƀĕ ôh ten sa ai Safi'i, waalaikumsalam warahmatullah. Ong Imam An-Nawawi kăt hô riwayat mơ̆ng Abi Maisurah Umar bin Syarhabil tabi'in, kăt ni tŏ ti plai Kufi Al-Hamdani. Imam Nawawi kăt lĕ radiyallahu anhu. Nă. Kana idha akhadha atahu tasaddaqa minhu. Hơpiên lai yơh pô kăt tơtuôl hô hơtiah mơ̆ng hai hơgang mai atâo kăt gang brei kăt kơ asa, kăt hi sŏ ñu tăm kăt sadaqah. Hatian Tahir Mansur, waalaikumsalam warahmatullah wabarakatuh. Iă nă pă gang kŭm gah, hi năn pô ƀĕ kăt ƀă pi mnưng. Hơpiên lai gang brei kăt asa, kăt djă sŏ, ploh kăt sadaqah. Pô atahu pi ni năn yơh piă blan kăt. Tui hŏng pơhăm pô pnuih pi ni nă piă blan tŭp kăt. Msĕ lĕ hơpiên lai kăt năp tâo pai, atâo kăt nă ngă ƀơ̆ng kơ asa năn năn. Pi ni yơh lĕ kăt ngă pŭ kơ asa. Ploh, gang brei piă blan kăt. Nă. Čruên Đat, ta Safi'i tŏ Čruên Đat, plai nă Čruên Đat nă, lăn wai. Klă plŭ plai wi nă, yơh khăn wai, wai ngăn. Ong Ibnu Syarhabil, hơpiên lai yơh pô gang brei piă blan kăt, kăt sŏ sadaqah piă blan nă čip nă ƀơ̆ng yơh. Nă. Ô čang mă jơnum kâo nă. Mơna jơnum kâo hŏng tiu, atâo jơnum kâo hŏng gang kai sang lĕ sŏ sadaqah, mơna hơpiên lai kăt hô piă blan mai, kăt sŏ mă kâo yơh. Nă. Masya Allah, hatian sa ai Azizah, kăt tŏ San Francisco, lăn tŏ wai, kăt San Francisco, California. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ten ten kông tŏ kŭ mai dŏng pih kâo, kâo ƀĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala brei barakat rahmat sat kăt kâo. Ten ten hơpiên lai tơgai kŭ mai păng, năn yơh brei hô niet. Yua lăn tŏ khan gai tơlâo wi, tơlâo blŏ lai. Mai păng lăn năm kơnê nă hô mta faidah hơkĭ kơ gai mơ̆ng yang kasa ñu hô pahla. Kyua ten ten ngă pŭ tŏ ti plai Mrêkăng ni ngă pŭ msŭ mai yơh. Gai ni hô gai ngă pŭ, ô gai tơpi lĕ ngă pŭ msŭ mai, hăng kơ mơtăl kun ni, kun ni jĕ kun tơmơ̆ đeh tŏ čang smiăng Isya. Năn năn kơ đei pơh ñu păng ăn nao, tơpi sơpi hŏng niet tơgai hô pahla. Yang kơtua ñu, hơpiên lai niet khăn hô pahla ploh năn, yang kơtua ñu niet khăn hô mnaf'at. Mơna ñu lĕ lăm gai ni ni tơgai păng mơ̆ kĭ asa ôn tŏ hi hô mnaf'at. Nă, English yơh lĕ benefit, phol prayoj. Nă, hô lơi tăm ñu, nă, hô kăn lĕ păng păng ta pih tâo soh soh, atâo pih čin, pih lui soh soh ôn. Atâo pih mông soh ôn, yang kasa ñu niet khăn hô pahla, tăn yang kơtua ñu niet brei hô mnaf'at. Yang kơklâo ñu hơpila tê hô manfaat ñu, tê hô tơeng, hô pahla tahasa mơ̆n. Tetapi ya lĕ tê pơpha bĕ găng kơgai thâo nao gai anăn pahla gĭt tơlô nao gai. Hatian Muhammad Rasad, waalaikumsalam warahmatullah. Yua anăn ong Abu Maisarah, Umar bin Surahbil, hơpila kăt hô piă plan mai, kăt suă satakoh. فإذا جاء إلى أهله فعده ووجدوه سواء. Ya, kan tian il pi ni na. Pô hơpila kăt tơlăp mai krusa kăt wơ̆, kăt tơlăp mai sang wơ̆, kăt yao čin kăt na. Misalnya hơpila kăt pơyao čin mai, kăt hô yao ôh. Plơ kăt suă satakoh. Plơ hơpila mai tao sang piă plan kăt đôl lai tŏ yao kông. Hôm ta lĕ hiu ôh, misalnya piă plan kăt 1000 đôla. Kăt hơpila kăt pơyao bĕ kăt, kăt satakoh. Plơ hơtai mơ̆n kăt bai sang wơ̆ yao na ƀôh čin na tŏ 1000 đôla yao kông. Na. فقال لابن أخيه. Ha? Plơ kăt hô laĭ nao pă kơmuôn kăt, ibnu akhi, mơ̆ nao kơmuôn kăt. ألا تفعلون مثل هذا؟ Năng kơ kon hơ ngă yua ni na čang ôkê. Ngă yua kâo hŏng kâo kơ tŏng ngă ni na, ngă yua nanao. Mai wơ̆ pô bĕ hô kơnhŏm mơ̆n alhamdulillah. Na. فقالوا, kon ñu pơjai laĭ, لو علمنا أنه لا ينقص لفعلنا, ya laĭ pô kon anăn thâo lĕ satakoh na pô ñu hô lĕ hiu yua anăn ôh na tăn tŭ kon anăn ngă yơh. Plơ ong Abu Maisarah kơ laĭ bĕ lĕ, إني لست أشترط هذا على ربي عز وجل. Kâo ngă hô anăn, tăn lui kơ hô lĕ hiu ôh anăn, kơ ngă ñu hô kăn čĕ liă khăn hŏng pô ôh. Bơ na kơ ngă ñu ngă kơyua pô, plơ Allah Subhanahu wa Taala pơthaim bĕ kâo wơ̆. Tapi ya laĭ pô hơ ngă ñu, ôn tŏ khăn hô lơpa mơ̆ng pô mai, tăn tŭ pô hô kăn bĕ kơ kon hơ ôh. Na. Pơnăn sem, mi wa tai sai. Yam ta hasa kisah lăn tơm yai plơ, pô yai kai huĭ ten ten nưng ka thâo ôh lĕ mta ong agang anăn. Hơpin lai, pô kăt nao hlai, atâo kăt tơpiă mơ̆ng sang kăt, pô mta agang mơlkâo rizki kăt, kăt suă mơ̆ng tŭng ao kăt, hô đôl lai kăt bĕ tơng pih. Na. Misalnya hơpin lai hô agang kul kâo ti kăt anăn, kăt suă mơ̆ng tŭng ao kăt mai. Pô čin tŏ lŏm kơƀâo kăt, atâo tŏ lŏm kơtŭng kăt, hô đôl lai, kăt bĕ čin anăn, bĕ agang tơng pih. Pô mta hasa gai, kơmuôn čơngăl. Lĕ wơ̆ hơi miu, kơmuôn nao đih hŏng kâo gai, kơmuôn nao hŏng kâo gai, pô ƀôh yua anăn wơ̆ hơi miu. Kơyua gai anăn kăt pă msafir, hŏng miu kăt na, kơmuôn kăt. Plơ nao, kăt pă msafir anăn, plơ nao, kăt ngă gông ôn tŏ đih. Plơ hơtai mơ̆ng kăt ngă gông đih, plơ kăt pă năm ta agang mơlkâo rizki kăt. Plơ kăt suă mơ̆ng tŭng ao kăt mai, plơ kăt bĕ tơng pih, pô kơmuôn anăn. Kơmuôn anăn kơ anai na čơngăl, tăn sua lĕ wơ̆ hơi miu. Lui miu lĕ na thâo lĕ tŏ lŏm tŭng ao na đôl anăn yơh, pô tơgai anai kơ pă msafir, pă thua. Na kơ pă ta. Pô miu bĕ tơng pih na pô hô kĭ kai, bĕ kĭ hô kĭ čai kai pô bĕ tơng pih yơh anăn na. Plơ miu anăn kha lĕ wơ̆ hơi kơmuôn. Miu anăn mta hasa gai na. Bĕ agang tơng pih anai yơh. Plơ miu anăn hô kĭ ôh sa pô suă bĕ agang, plơ hơtai mơ̆ng anăn miu tơlăp nao lĕ pi đih wơ̆ anăn, pơh nao tŏ mlak kơtăl năm kơ anai ƀôh čơpă čin atâo lui kông, kông miu satakoh anăn, ƀôh yao kông na pô čĕ mlak kơtăl wơ̆. Na. Plơ nao na kơmuôn anăn ngă yua kơ miu anăn gai. Na, yua khăn ngă sang iĕ. Năng kơ yao anăn piă atâo yao ôh. Pô kăt anăn ngă na plơ, plơ kăt mă na pơh ti mlak kơtăl, pơtăl kăt, mă na ƀôh ôh. Plơ ƀôh ôh năm kơ anai na thâo masa lĕ kơnong miu, kơyua miu mjai pô ñu hô yao mjai ôh. Plơ nao kăt na sua miu lĕ wơ̆ hơi miu. Yua kơ čang miu eng, laĭ na lĕ hơpin lai satakoh plơ mai sang, mai pi đih wơ̆ na pơh nao tŏ mlak kơtăl lăn yơh. Plơ lăn ngă pô mta ƀôh hô ôh. Plơ miu anăn kơ laĭ na pă kơmuôn na wơ̆ lĕ wơ̆ hơi kơmuôn hơi ngă năm kơ anai anăn yơh khăn plong Allah Subhanahu wa Taala. Khăn thei Allah Subhanahu wa Taala, khăn bĕ Allah Subhanahu wa Taala, bĕ ƀôh lĕ năng kơ kĭ kông miu mjai anăn piă atâo piă ôh. Tetapi miu năm kơ anai, hô kăn miu mjai anăn, ôn tŏ plong pô ôh, miu ngă kơyua Allah Subhanahu wa Taala, anăn yơh Allah Subhanahu wa Taala bĕ kơ miu wơ̆. Na. Tơ anăn mi wa tai sai lĕ pi anai, kisah anai kisah piă, hô kăn kisah mjai pơlkeh pơlâo ôh, mta hô yua anăn piă. Yua anăn hơpin lai yơh pô tê ngă amai pơtăt anăn, yua tê niet čăp tơgai anăn, Hô kăn lĕ ngă ntŏ khăn hô kĭ mơ̆ng pô mĕ bơ ôh. Tê ngă khăn hô pahla soh mơ̆n. Tơtapi hơtai mơ̆ng pahla mai, tăng Allah Subhanahu wa Taala pơi pơrkat gơ̆ng kơkai thêm mơ̆ng pahla nă kăi tŏ tơlăm dunia ni. Ong Imam Asy-Syafi'i kơ laĭ laĭ, khairud dunya wal akhirati fi khamsi khisal. Kông siam pơi tŏ, siam kông hô tŏ tơlăm dunia tan akhirat năn tŏ ti ngŏ lơmơi čơnih ni. Tian phal lơmơi čơnih ni, lơmơi čơnih ni siam bơpiê, kơnăl ñu. Siam akhirat, dunia tan akhirat năn tŏ ti ngŏ lơmơi čơnih ni. Tian Yêsu lăn lĕ, ong Imam Syafi'i năn hai. Yua kơ čơ̆ng čiê Imam Syafi'i tui năn nao. Năn nă. Imam Syafi'i kăn hơtih Nabi mlai, kăn mơyai hô kăn hơtih mlai, bơni poh pơnuih kăt mơ̆n kâo, bơ yua kơ čơ̆ng tê mơ̆ poh pơnuih kăt ba mă amal. Tian su yơ năn, atâo snơ̆ng lĕ yơ năn năm kơnei năn. Djao hai čơnih gai, kơ yua Imam Syafi'i năn hô kăn Nabi ôh. Tơtapi yơ lĕ tê snơ̆ng nă wơ lĕ mơnuih kông gang tơtua kưn, lĕ kăn nă hơgang ulama nă nă. Hơgang čăk khơh tŏ tơlăm ugama Islam năm kơnei nă kăn hô kăn mơyai mơ̆n ôh. Tan kăn hô kăn mơyai akal kăn gum eng ôh, pah kăn kăn mơyai năn năn, tui hŏng pơhăm mă kĭ kông kăn mơku mai mơ̆ng Al-Quran, tan mơ̆ng hơtih Nabi sallallahu alaihi wasallam, tan mơ̆ng pơđi pơnê kon tabi'in, tabi'it tabi'in, tơlâo mơ̆ng kăn hĭng kơ mă ta sơmăn kăn. Yơ năn ni čơ̆ng kăt tơm tŭng pih năn kăt ba mă kai khan kơ tơgai. Tan yơ lĕ yơ pô tơgai păng nao, pô tơgai yơ ƀôh lĕ ñu năn năn. Yơ lĕ snơ̆ng bơpiê nao hôm ta čŏng čơlan ôh. Ta čŏng čơlan ôh. Kơ yua kăt ĕ mơ̆ tơpiă mai mơ̆ng atôm êlmu kông kăt mơku mai, plŏk kăt hô čơpă năn nă ba mă pha bĕ kơ tơgai. Yơ năn kăt khan tê lĕ khairud dunya wal akhirah, siam tơlăm dunia tan siam ntŏ akhirat tŏ ti ngŏ lơmơi čơnih ni. Čơnih yang kơsa ghinan nafsi. Kia gup. Mơnă kơ kia gup. Nă tian djao bơi tê păng bini, ploh tơgai snơ̆ng ñu wơ, ploh tơgai đih snơ̆ng wơ, ploh tơgai iĕ wơ, năn kơ kăn mơyai nă čŏng atâo djao. Yang kơsa ñu bơi ghinan nafsi kia gup, maksud kơ kia gup. Mơnă ñu lĕ tơgai ti iĕ ƀôh lĕ gup tơgai năm kơnei năn pia lap čuih. Tơgai ti ƀôh lĕ gup tơgai năm kơnei kăn pô nă pă lĕ kâo gang nă čuih. Nă. Hơpin lĕ tê đih ơ nă siam čơ̆ng tê nă đŏ plă tơngăn lĕ kâo gang pô lĕ tê lĕ tê nă kơpâo Allah thâo ngă ƀơ̆ng ôh. Yă lĕ tê đih ơ ti ngŏ sang tơgai nă siam čơ̆ng tơgai nă kơpă lĕ kâo gang pô lĕ tơgai ni kăn tơmăn lô. Nă. Plŏk gơ̆ iĕ pia, iĕ lam mă ti ngŏ tơgai yơ. Ôh kăn tui năn kăi, gơ̆ iĕ lam nă ti ngŏ nư̆ čô tê kăi, gơ̆ iĕ lam nă ti ngŏ put tê thêm kăi. Nă tian păng ngơi nă. Tê năn ghinan nafsi, pơgai tê nă thâo pơkia gup eng tê hai. Mơnă thâo khiu, ngăn čư tê gup eng tê hai. Thâo pơkơnŏp gup eng tê hai. Nơ̆ng kâo Allah Subhanahu wa Taala pơi alhamdulillah, sang kơ hô đih. Nă, kĭ huă kơ hô ƀơ̆ng, alhamdulillah, walaupun gơ̆ ƀơ̆ng lŏl mô tê ƀơ̆ng msĭn kơ ƀơ̆ng hô yua kơ ong gang ngơi. Nă, walaupun gơ̆ đĭ mŭt, gơ̆ đĭ lan, đĭ hơi, đĭ lan, kha, gơteh. Walaupun tê đĭ mô tô kơ hô đĭ gai, yua lĕ gơ̆ đĭ mô tô tê čuă kông, nă, tê mai hô gai. Nă, tơtapi čuih soh tơgai, nă pơmư̆ gup tê pă nă pơpia hŏng gang, nă lĕ kâo gang, pô gơ̆ iĕ djul tê gang klao hŏng tơgai, pô gơ̆ pơgai tê ôh kăi. Tăng gơ̆ pơgai ta hơpơgil, hơpơgil gang nă iĕ djul tê hơmô. Gơ̆ pơgai tê 10 pia, gang iĕ djul tê hơmô, gai lĕ kơ gơ̆ mtao, gai tơlâo gơ̆ pơgai 10 pia, hơ kơnăl ôh gai năn gơ̆ pơgai 5 pia, hơ kơnăl ôh gai năn gơ̆ pơgai 20 gil. Mơnă ñu lĕ čă 20 gil, kông gơ̆ pơgai tê năm kơnei ngă pơgai tê pia lap hơmô, ƀiă mtai. Yơ năn, iâu ghinan nafsi, ghinan nafsi năm kơnei mơnă tơgai năn pơkơnŏp gup eng tê hai. Pô pơgai đôh lĕ alhamdulillah. Yua lĕ hô ôh tê khŏm pơ̆ng tuah. Khŏm pơ̆ng tuah. Yua lĕ hô ƀơ̆ng alhamdulillah. Ơ kơ alhamdulillah, gơ̆ tuah ƀiă ta hô ƀơ̆ng bơ. Nă, khŏm pơ̆ng ƀiă ta kia, hô kăn nă lĕ kâo hơpia tuah pia mơ̆ng gang mă ploh, ploh gơ̆ iĕ djul tơgai ƀiă mtai năn ôh. Nă, pơ năn, yua lĕ tê tŏ la snơ̆ng bơ, gơ̆ng ni yơ năn pia tian tian. Kơnten kơnal i nơm tam, kem đăp mnuih mta kơ yơh. Pin lai tơl kâo tŏng ngai hasa nơm plŏ ñu tŏng yơh, ñu tơpui pui tê, ñu tơlai pui trai yơh, plŏ ñu iă jul tê biă. Hăng kơ mă tal mô dô ni tăng tăng ñu tơ iă jul tê tŏ mơ̆n. Nă. I năn ong Imam Shafi'i lĕ ghinan nafsi, pơkya gup hai, ngă pê gup trai nơm kơnei hâu tơnăk săk hai. Ngă pê gup trai nơm kơnei nă hâu yom hai, ti pơpia gup trai čuai, ti ngă pê gup trai nă pia lap čuai. Bơrên ti sa. Yang kơtua ñu kafful adha. Pơlhiu pơgŭ kông adha. Mă nă kơ adha, adha nơm kơnei ngă kơjah nă ti ngŏ gang tui hŏng pŏh pơnuih tăp trai. Nă. Ngă, Waalaikumsalam warahmatullah, barakallahu fik, hana ten, sing kơ Isa, barakallahu fik. Nă. Trai pơđoh atah mơ̆ng pơgŭ pơpơđĭ pơpơđua gang hŏng tơlah tăp trai. Nă. Mơgai ni hâu čang tơlah hŏng tơngăn tăp trai. Kơ yua hơpin lai tơ păng atâo iă tơ Facebook gơ̆ lai, account gơ̆ lai, pô hâu sul keh ôh, iă nă tơ kơ ôh, tơ pui bi gang, tơ lai bi gang, săp čơnih năn gơ̆ iu ñu lĕ adha. Nă. Yua năn čuai soh, trai ngă pê gang pơđĭ pơđua, atâo pơpơđĭ gang, atâo pơpơđĭ pơđua gang ngă pê gang đih wơ̆ ôh, ngă pê gang na tai, tuh tai, sa pŏp mai mơ̆ng trai. Nă, kafful adha, mă nă pơlhiu pơgŭ kông pơpơđĭ gang. Pơgŭ kông pơpơđĭ gang. Mơgai ni nă lô lô ten ten, sơmăn tê mơgai ni nă pơpơđĭ gang nă lô lô. Nă, tŭ mơnơ̆ng nă gơ̆ čŭ khăn ao sul keh ôh tê kơ tê pơpơđĭ gang gai. Ti tŭ mơnơ̆ng kâo ƀơ̆ng pơngi ôh kơ tê pơpơđĭ gang gai. Ti tŭ mơnơ̆ng gang kia yơh pô gơ̆ ƀơ̆ng hô tŭ tŭ yâo kơ ƀuôn kia ôh tê pơpơđĭ gang gai. Tê năn sơmăn ni sơmăn kông lô pơpơđĭ kâo. Lô kơ iă jul kâo. Iă gang nă pia. Iă gang nă lap. Mơjai che čah bĕ kâo. Yua năn, kơ lĕ ti tua ñu, čuai soh, mơjai pŭ pê pơpơđĭ gang. Bơrên ti tua. Ten ten, Nabi sallallahu alaihi wasallam khan, bơni hŏ kăn hơdih ôh, kông tê tơpă ni Imam Shafi'i, tơtăpi Nabi mơjai lô pi mơ̆ng gang pŭ kông tơlah nă Nabi đa khiu tơlah. Khiu tơlah, nă. Tê năn tŏ tơlăm khiu tơlah nă lô čơnih lô. Yua năn pi ni kông Imam Shafi'i lai, pê khiu pŭ pơpơđĭ gang. Yang kơ klâo ñu, kasbul halal. Ngă ƀơ̆ng hô mai mơ̆ng čơlan kông halal. Ngă ƀơ̆ng, čơlan ngă ƀơ̆ng nă čơlan kông halal. Pô hơpin lai tơgăp ngă ƀơ̆ng tê čơlan kông halal, gơ̆ lô tê tơmôh mai, gơ̆ lô halal. Pô hơpin lai ngă ƀơ̆ng čơlan halal ôh, gơ̆ lô tơmôh mai, năn yơh gơ̆ lô halal ôh, lô haram. Pô hơpin lai gơ̆ lô haram, hô nư̆ mai nư̆ nă nư̆ haram gai. Kơ yua nư̆ nă tơpĕ mơ̆ng gơ̆ lô tê năn yơh. Pô hơpin lai gơ̆ lô haram, nư̆ haram, mă nă ñu lai, Allah Subhanahu wa Ta'ala hi pơi ñu lĕ, tim lach tua siratal mustaqim, tua nă năn. Kông čăm tê tê iu lĕ tua sirat, sirat nă năn, tua nă năn. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơi ñu lĕ, tăn pô pê pui ƀơ̆ng hĕng kơ ñu pih čơpă gơ̆ lô haram nă năn. Pŭn tăng pih ten ten. Nă yơh. Yua năn pơka kông tê, djă đoh tah mơ̆ng pŭ kông ngă ƀơ̆ng čơlan kông haram. Yang kơ sa ñu čơlan riba. Tui Anglais iu lĕ interest. Čơlan riba. Samơ̆ mta tê nă ngă pŭ lŏm tơnia kia bank. Ngă pŭ tơ lŏm bank kafia nơm kơni bank nă bank riba. Ten ten djă tuah ploh ŏng tŏ hi nhẹ mơ̆ng čơlan năn. Atâo wơčơp djă tê nhẹ mơ̆ng čơlan năn. Wơčơp djă tê nhẹ mơ̆ng čơlan năn, tuah ploh nhẹ ñu. Nă, hŏ kăn tê tưh ngă lŏm bank nơm kơni pô pê tê kăn, atâo pê tê ơ lơpa, ơ sai hŏng sơpăp năn hĕng kơ pi amô tê ôh. Khŏm ơ ta plan to plan mơ̆ng gai, pô hi pê tê hô pi krai wơ̆, hô čơlan krai wơ̆ hi ngă ƀơ̆ng. Yua năn ngă pŭ lŏm tơnia kia. Djă kơ čơ̆ng lă pŭ lŏm tơnia kia năn ñu haram, kơ yua mai mơ̆ng ñu hô mai mơ̆ng tơgăp riba. Tăn tơgăp riba nơm kơni nă năn, Nabi sallallahu alaihi wasallam khan kơ tơgai, năn yơh, yang kơ sa ñu, gang kông mơ̆ riba nă kơ haram, tăn gang kông tơtul, gang kông pê kơ gang nă kơ haram, tăn gang kông ngă saksi nă kơ haram. Tê năn tê ngă pŭ, mă nă ñu tê djă gă ngă saksi pê kơ gang, gă pê kơ gang. Yua năn gang kông kŏt nă kơ haram gai, yua năn ten ten kông ngă pŭ lŏm tơnia kia djă tê nhẹ ñu. Tuah ploh nhẹ ñu. Ŏng tŏ kasbul halal, ŏng tŏ čơpă tơgăp ai kông tê hô mai năn, năn yơh hô halal. Tăn mơ̆ng jơlan kông ngă brei, drei ngă ƀơ̆ng kông haram nơm kơnei anăn, drei thâo lĕ pĭ anăn pĭ restaurant, sa lĕ drei ngă restaurant, nhà hàng, atâo phôjơniyathan, tui kơ ti Yuăn iêu nhà hàng, tăn kâo anei iêu phôjơniyathan, English iêu lĕ restaurant. Hlăm restaurant nơm kơnei anăn, tŭ mnơ̆ng drei blei halal biă, tơtăpi tian tian mnơ̆ng kăt čĕ lăk tŭ hlăm anăn. Kăt blei lăk kyua kăt snơ̆ng lĕ dôk ti ti krŏng, walaupun dôk ti krŏng Phnom Penh, atâo dôk ti Sài Gòn, msel ñu kơ lĕ bi lĕ čĕ lăk ôh nơm kơnei kŏn cà phê tơmơ̆ mĕ ƀơ̆ng ôh. Yua anăn kăt čĕ lăk ôh tŭ brei cà phê tơmơ̆ mĕ ƀơ̆ng. Čĕ pă lăk anăn, ñu ngă brei čĕ pă restaurant tăp drei, nhà hàng tăp drei, atâo ñu ngă brei phôjơniyathan drei anei jơ̆ng haram. Kyua kĕ, kyua drei mŭ čĕ pă haram anăn tŭ tui mnuih mĕ ƀơ̆ng brei drei. Bơnăn haram tian tian. Nă. Yua anăn brei iêu lĕ kasbul haram. Haram. Tơdah anăn pơka kông drei thâo lĕ mŭ mai mơ̆ng jơlan haram nơm kơnei, djŏ drei đoh tah ñu. Đoh pơtah ñu. Rizki anăn pô brei hŭm tăm lu ôh tian tian. Rizki pô brei hŭm tăm lu ôh sơdang kâo hŏ ngă ƀơ̆ng anăn ôh, ñu ngă brei kâo anăn ơ lpa, tăn kăn tơmăn hŏ kăn ôh gai, yua lĕ pô brei drei kia kia yơh. Yua lĕ pô brei drei kăn kăn yơh. Nă. Tơtăpi drei khŏm pơ̆ng ngă ƀơ̆ng, plŏ ngă ƀơ̆ng jơlan kông halal. Yua ngă pơni ôh, tơdah ngă pơkai kai, pô hi pơh jơlan brei drei, insya Allah. Kyua Allah Subhanahu wa Taala hŏ firman lĕ, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Kăng lĕ yơh pô ñu huĭ pô biă, pô hi pơh ploh brei kơ ñu. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Pô brei rizki hŏng pô drei hŏ khia ôh. Tơtăpi kăng hlei pô ñu kăl hŏng čĕ pă pơka kông haram anăn. Kyua ñu hŏ pih tai hŏng pô biă anăn ôh. Ñu hŏ pih tai hŏng pô ôh, kyua ñu snơ̆ng lĕ lĕ pĭ anăn anăn, yua lĕ hŏ pĭ anăn ôh anăn. Ñu mtai yơh, mơ̆ anăn ñu wơ̆ čĕ pă rizki anăn pô mơ̆n brei kơ ñu. Yua anăn ñu klă pĭ anăn tơ ôh, kyua kĕ, kyua ñu snơ̆ng ƀuh lĕ bi lĕ hŏ pĭ anăn ôh mtai yơh, mơ̆ anăn ñu wơ̆ pô yơh. Ñu wơ̆ lĕ pô mơ̆n kông tơ brei rizki kơ ñu, ñu wơ̆ bơnăn. Yua anăn tơgai kăng kông jia pô biă nơm kơnei, drei ti mtai kla drei čuê, drei ti mtai hăl pĭ anăn čuê. Nă, plei haram djŏ drei tơbiă ñu. Nă tuah pă pơka kông halal, tăn pô hi brei berkat bơ. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib," pô hi brei rizki wơ̆t. Yang kơpă ñu libasut taqwa, tăn drei mŭ čĕ pă taqwa anei ngă či khăn ngui čŭ tăp drei. Mơ̆ anăn ñu lĕ hơpiên lei yơh pô drei dôk tơlăm dunia anei, pô drei hŏ čĕ pă sifat taqwa anei, yua kơ drei hŏ khăn ao ngui čŭ anăn yơh. Hơkĭ iêu mơna taqwa tian tian kông drei mjai mơ̆ng tơlâo mơ̆ yơh gơ̆ng taqwa nơm kơnei anăn iêu mơna taqwa anăn kăng kông ñu hŏ pô tŏ spĭ hŏng ñu msel. Nă. Ñu hŏ pô tŏ spĭ ñu, wa alaikum salam, tian Tri Khmer. Nă, Ustaz, Kơmpông Treh Kruč Hma Khet Kơmpông Tmông. Hŏ, anăn yơh. Kăt khan ngăn tŏ mlai mlai, alhamdulillah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nă, kăt tŏ khan khan lĕ lăn tŏ Kơmpông Treh. Kăt tŏ Kơmpông Treh kơ tao. Kơmpông Treh srŏk Kruč Hma Khet Tơbông Khmum, anăn yơh plei lăn asal. Nă. Yua anăn pô drei mŭ čĕ pă taqwa anei ngă jing khăn ao ngui tăp drei. Iêu mơna taqwa nơm kơnei, anăn yơh pô drei hŏ pô nă tŏ spĭ hŏng drei. Iêu mơna hŏ pô tŏ spĭ hŏng drei, mơna ñu lĕ drei ngă kĭ kơđeh pô drei thâo lĕ pô nă tŏ ƀuh drei. Drei ngă dusa kơ pô ƀuh, drei ngă pahla kơ pô ƀuh, drei ngă tơpă kơ pô ƀuh, drei ngă wê kơ pô ƀuh, drei blư̆ kăng kơ pô ƀuh, drei ngă siam nă kơ pô ƀuh, pô ƀuh tơm pih. Yua anăn hơpiên lei drei lĕ pô tŏ spĭ hŏng drei anei drei hiăn huĭ ôh hiăn wê ôh. Kyua drei huĭ, atâo drei pih kơ drei mlâo nă pă pô gơ̆ng. Nă. Yang kơlmư̆ ñu wathiqatu billahi azza wa jal ala kulli hal. Drei pih tai hŏng pô nă ti ngŏ găl jơnih. Mơna drei ngă kĭ nă djŏ drei pih tai nă ti ngŏ pô, ti ngŏ găl, găl jơnih. Drei ngă kĭ nơm kơnei. Thâo lĕ Allah Subhanahu wa Taala mơ̆n pô tăp drei, drei hŭm ta huĭ hai kơ gai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Bơnăn ŏng Imam As-Shafi'i kăt brei drei kơnăl lơmư̆ jơnih anăn. Ŏng Imam Muhammad bin Salamah, kăt anei hơgang tabi'in, kăt anei tuôn tơ Imam Malik, Hammad anei tuôn Imam Malik. Ŏng Imam Nawawi kơ lĕ, وروينا عن السيد الجليل حماد بن سلمة رحمه الله وكان يعد من الأبدال. قال. Ŏng Imam Muhammad kơ lĕ pơ lĕ من طلب الحديث لغير الله مكر به. Gang hlai yơh plơ ñu mgu ilmu hadis kyua kgei mơ̆ng Allah. Mukira bihi, gang ƀok sŏng ñu, gang pơchôt sŏng ñu. Lĕ ƀơ̆ng kai lĕ, kĕt khăn jai lĕ, gang hlai yơh pô ñu mgu ilmu hadis. Tê lĕ ilmu am noh. Gang hlai yơh pô ñu mgu ilmu kyua kgei mơ̆ng Allah. Sa lĕ yua sơmăn tơgei ni. Tê mgu ilmu, tơtapi apin lai atai mgu ilmu plơ. Hơ pơgei pơgei plan kơ hơ plan hơ pao mơ. Alhamdulillah, kơ tă wah nao, khŏp pơ̆ng nao. Nă. Mjai hukum nao, mjai kĭ nao, waalaikumsalam, Tian Musa Nurdin. Tian Musa Nurdin, waalaikumsalam warahmatullah. Ya lĕ pơpao bĕ kơ hal pao mơ, tui rơyă gĭt čka Saudi, ô pơgăng nao. Pô hơpin lai gai lai, pô gơsŏ lui tê wơ̆, gơsŏ pĕ plan tê wơ̆, tăng tăng tơgei năm kơnei năn tưh tă wah nao. Atâo hơpin lai, yua tun tun mơnưng kăt apply gai, mă năn ñu lĕ kăt čĕ takdim, nă. Kăt čĕ takdim nao gai iâu lĕ wizarah. Nă. Nă, takdim năm kơnei năn, pô pĕ nă kăt tŭ phiăn pai Saudi gai, pô hơpin lai čĕ takdim nao, pô gah tŭl ô, kơ i kăt pơchăng hŏng kon duat. Kon tă wah, ô, mjai kon duat ni, ni kon duat ni, tê pô pĕ nă gah thâo mă lĕ mai mơ̆ng kăt nă kăt čĕ takdim gai, pô kăt pai Madinah gai, pô plơh nao, gah hŏng tŭl kăt pĕ plan ô, kăt čăp đơm, tơmơ krŏm kgai, plơh kăt mjai kjah nă tê ngŏ. Krŏm duat, mjai kjah nă tê ngŏ, gang kŏk pai tơ Saudi. Dăm nưng kâo hŏ ilmu, pai yơh kâo. Sa lĕ pai kah kơ Madinah gai, tơlăp mă wơ̆, hŏp kŭ ngă kgai, tăn păn kgai gang kgai, bloh mai mă kgai. Atâo msi, atâo mlai kgai, mă năn ñu lĕ, kăt mgu ilmu năm kơnei năn, hŏ kăn mgu ntŏ Allah Subhanahu wa Ta'ala ô, mgu ntŏ jin đa. Ya lĕ kăt tơlăp mă plai wơ̆, kăt hŏ ngă tun, kăt pơpha ilmu nao, pô hơpin lai kăt tơlăp mă kăt hŏ ngă tun ô, nă, atâo hŏ ngă kĭ đŭm nañ hasa tŏ tơlăm ugama ô, kăt kơ čăp đơm nă ngă pôh nao, pô hơtai mơ̆ ngă pôh plơh năm kơnei kăt hŭm ta khia găng ugama kơ ô kăt nao yơh. Nă, waalaikumsalam, hơtian Mai Som Isa. Hơtian Mai Som Isa, waalaikumsalam. Ya năn, ong Hammad ni kơ lĕ gang hlai yơh pô ñu mgu ilmu kyua kgei mơ̆ng Allah, gang tơ ƀok ñu. Nă, gang tơ pơchôt ñu, tơ pơchôt ñu. Ya năn tê tian ngai pơ wơ̆, tian kiăng kông hŏ ilmu, djă tê khŏm pơ̆ng wơ̆. Nă, khŏm pơ̆ng slih wơ̆. Gah pơi tê ngă tun, alhamdulillah. Gah pơi tê ngă tun, ô kơ alhamdulillah. Gah pơi pĕ plan tơgei, alhamdulillah. Gah pơi pĕ plan tơgei, ô kơ alhamdulillah. Gah tuah ngă ƀơ̆ng gŭm eng, nă. Tuah ngă ƀơ̆ng gŭm eng, tuah plah gŭm eng, plah tê nao, tuah plah lei tê ĕch tă wah hŏ, msel yua kơ sơmăn ni hŏ Facebook ini nao, tê tŏ la nao, păng hukum nao, tê pơtăl hukum nao, tê pă pai nao, tê čĕ ti YouTube nao, tê čĕ ti Facebook nao. Ya lĕ lăm plai gang khăn, gang hŏ iâu tê pơtô ntŏ hi pĕ pĕ plan. Ô, tê mư̆ nê neh, pai mă pơtô mai kah nao ong tun. Atâo mĭ wa tê sai gah lai khăn hŏ, khăn pơi nư mă pai, hŏng lăn mă pai mai, hơtai mơ̆ng Isa plơ, atâo hơtai mơ̆ng rĕp plơ, nă, lăn pơtô, nă. Tê năn mă năn ñu lĕ, tê ai tŏ khiu čơpă hơkĭ kông Allah Subhanahu wa Ta'ala pĕ kơ tơgei. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pĕ tơgei. Tê năn tê pơ̆ng nao mĭ wa tê sai tăn tian gang kông hŏ ilmu nă, nă, tun tun gang kông hŏ ilmu. Kyua pin tăn tê mgu năm kơnei kyua kgei mơ̆ng Allah, mă năn ñu lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala tŏ pơchôt kăt, ntŏ hi pơi kăt năm kơnei hŏ tŏ jơlan kông sem kơ ô. Nă. Anăn yơh tăn tian mĭ wa tê sai, tui năn kơ nao, insya Allah, yua mông sơmlan pĕ yơh gai, či ta kun sơmiăng Isya, harap lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala pơi tăn tian hŏ barakat. Tăn tơƀŏ nă kai năn yơh ong Imam Ahmad bin Abil Hawari kăt hŭm ta pơpnuih kông siam pĕ piei. Kông mjai pơtô pơtao tăn ulama kai kai lu nă kai. Sĭt tơ pơpnuih kông siam siam kông mjai pơtô pơtao tơgei, tăn kăt ngă ploh mă yơh, hơtai mơ̆ năn kăt mjai pơtô pơtao tơgei. Masa ni mjai yua lŭ yơh gai, tê năn tê tưh tơ ni kơ nao, čang mlam kê kê nă kai, tê akan hi tơƀŏ nă kai, insya Allah. Lĕ nă khŏm čliet găl mlam gai, tơtapi tŏ mnưng mă kleh nao, tŏ mnưng mai lvam nao, tăn sa bơkai ñu, ya năn neh čeng. Tŏ mnưng lĕ mjai hơtai mơ̆ng asat nao, atâo lĕ tơlâo mơ̆ng Maghrib nao, tŏ mnưng lăn hŏ čliet pi lĕ hơtai mơ̆ng Maghrib plơ năn năn. Lăn ni mjai sĭt nao, yua anăn tăn tian công cụ mai thâo lĕ lăn live kun lai, lăn hôm tar čƀaih live kun lai ôh, tapi lăm Facebook lăn ni ñu hô tŏ video ñu tŏ ih anăn yơh. Yua lĕ ƀuh kun lai păng kun anăn nao, yua lĕ tăn ôh kâo tê păng ñu pă klâo nao kơ ôh gai. Anăn yơh gai ni gai 2 tŏ lĕ si ăt thâo ni, djă hŏng gai 2 blan 9, blan 9 thŭn 2024, djă hŏng gai 3 tŏ ti plei Kô, plei Yuăn, plei Malaysia tơ gai. Yua anăn hrăp lĕ Allah Subhanahu wa Taala brei tê hô pahla, tăn hô berkat rahmat sehat čăp kơ, tăn Allah Subhanahu wa Taala pơlpeh tum tum pla tơđăo, pla tơdang, pla sĭt, pla pông tum pê. Allah Subhanahu wa Taala pơbuôn kăn rezeki brei gŭp lăn, tăn tăn tian wa tê sơai kông tŏ păng tum pê, tŏ tlam video ni. Allah Subhanahu wa Taala brei rezeki kông lŏ ăn ngŏ, rezeki kông siam kơ nư̆ čô kông salihin. Tăn tŏ tlam dunia ni, tăn tian, yua lăn tŏ kai bloh kai kai lĕ. Hai kơ khăn hô siam tlam dunia, tăn khăn hô siam akhirat gai, tăn siam tlam dunia, năm kơni tŏ ti ngŏ, tai tê kăm kăm. Nao pă Allah Subhanahu wa Taala, tê zikir, pĕ nao ngă ƀơ̆ng tê zikir. Bloh hăč čơnih ni, yua lĕ tăn tian čuai wao, anăn yơh. Api lĕ tê pĕ nao, tê pĕ nao ngă ƀơ̆ng năm kơni. Găl kŭm sŭ mai tê pai pơni gai, ôn tŏ čuai pĕ Allah Subhanahu wa Taala, atâo čuai brei hôm Taurat mai ti ngŏ tơ gai. Pai čă pă ayat Quran kông, pai ñu klâo ƀơ̆ng, anăn pi pai klâo ƀơ̆ng, anăn yơh Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul basir. Pai pơnăn klâo ƀơ̆ng tăn tian, kŭm sŭ mai pai klâo ƀơ̆ng, pi gai pai klâo ƀơ̆ng. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul basir. Tơ anăn, tê pai pơnăn klâo ƀơ̆ng nao, tăn yua lĕ tăn tian kuasa, tê pai pih surah Baqarah tlam sang găl gai, pơnăn yua lĕ tê kuasa, yua lĕ tê kuasa ôh pĕ ayat kursi ñu kăm kăm, bloh tê zikir kăm kăm, hapi lĕ tê zikir nao subhanallah ñu kăm, alhamdulillah ñu kăm, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñu kăm kăm. Yua lĕ tê hô pla kơ tê hô gơ̆ng kơ kơ tai tê ni ñu pđĭ tai kơ, tơtapi ñu hô pđĭ tai sa hing kơ čưng kla nao ôh gai. Atâo ñu pđĭ tai sa hing kơ sa lĕ wao klai wao klô thâo klai kla nao ôh gai. Anăn, tơ anăn tê zikir nao pă pô ñu kăm, Allah Subhanahu wa Taala brei berkat tlam dunia, tăn berkat hô tơmơ surga ti plei akhirat ti kai surga klông kai. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.